Tabuk longphainai chwng bono lamsogo. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Bolo, bolo, Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. BJP jindabad. BJP jindabad. Narendra Modi jindabad. Narendra Modi jindabad. Doctor Manik Saha jindabad. Doctor Manik Saha jindabad. Rajiv Bhattacharya jindabad. Bikash Debbarma jindabad. Bikash Debbarma jindabad. Bilu Jamatia ke jindabad. Bilu Jamatia jindabad. Bilu Jamatia jindabad. Bolo, bolo, Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Nileshwar-ni 25 team ni phaio, chwng ang khai Tripura Mothani president hin chongjakmani. Booth president. Booth president hin chongjakmani. Ano kunu dam rijak ya, tam wngjak ya. Borok khai bo tam khainani. Ang sorkar age tongmani chwng joi jokto khai twi phaimani. Aro se tongnai hinwi ang uposthit khaika. Abo khaiba CPM tongmani jaba ang. Tamni CPM yakarwi CPM ni andolon khai BJP swkang simi chwng komani IPF wngko. IPFT tong. IPFT tong. IPFT tong sa. IPFT bo andolon chwng khaimani, BJP bai alliance twi phaimani, chwng se twi phaio. Chwng twi phai khai bai Tripura Motha rok hai tamo, hai tamo hinwi man ang. Abo khai bai CPM ni dol se borok. CPM ni dol chwng se bai twi phaimani, Pradyot Kishore bwng thumai kisa kisa twi phai se, borok wngkha rokno twi wngkha man se, chwng abo tamni bagwi thangnani, borok CPM ni vote riman se wngjak bo ang khai. CPM no wngliya, topok Pradyot Kishore, bwng agent wngkha, bwng kotor wngwi, bwng president wngwi twi phaimani, abo gonya ang. Abo khai ba, je tongmani ang, abo BJP no joy khainani ang kha kaio. Aswk. Kami bo bini ha. Tma bodol tongmano? Tma bodol tongmi ho? Tipra. Mamai ni bagwi aro phaini mo. Bab tei khaksa mano maya. Khaksa mamai no. Putar phaikha borok mwnang, bo bodol ni. Tini oro Tipra Motha yakarwi nai chini BJP o phaikha, borok join khlaikha. Rai Hamsani hinkhe, 41 mile Rai Hamsani hinkhe borok phaikha 26 voters, seven families, tei Nunal Chorani hinkhe seven family, 25 voters. Total 51 voters rok tini tabuk oro phainai join khai paikha. Ang bagwi ang borokno paiphlaiya, paiphlaiya hambai, tei borokno ang lamsogo, tei borokno khebo khulumgo ang. Belai belai kheno hambai. Chongmari tai salnwi saltham tongkho. Bo bahai kha khai, taibo da nahar mano, taibo da phainani bagwi. Chongmarini swkang to phaino tongo, je phaiya khorok bo borok bo buji tongo aste aste, je hamarini nobar biyang phaising sipsawi tongkha, borok buji tongkha. Ang bagwi borokno always welcome. Chongmarini swkang bo welcome, chongmari pore pai bo welcome, borok jotono oro phai painai kha khlai.